Horibainhira sira fó ami prazu loron 31, 31 hari, fó ba ami. Mas to'o ida-ne'e ami seidauk hatene atu soe iha ne'ebé. Hosi be kompañia ida mak atu agora atu loke daudauk iha ne'e ne'e. Nia mak hatete hanesan ne'e, fó surat ida, mas surat ne'e la iha ke, iha asina hosi governu ou karimbu hosi governu la iha. Ne'e mak ami atu husu tuir loloos ne'e, husu haruka takan hosi governu ka hosi agora be Pelican Paradise nian ne'e.